Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Абон нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста не мбӕстӕгтӕй цалдӕры. Арӕзтадон ӕрмӕджыты куыстуат адӕттой арӕзтад ӕмӕ фӕндӕгтӕ эксплуатацигӕнӕг комитеты дӕлбармӕ. Цы уавӕр ис коронавирусимӕ баст уавӕр нӕ республикӕйы? Абон президент Гаглойты Алан фыццаг хатт йӕхимӕ райста не мбӕстӕгты. Уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты алыхуызон цардуагон фарстыты фӕдыл. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 15 адӕймагӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты президентимӕ фембӕлдмӕ. Уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ цы фарстыты фӕдыл ӕрбахатыдысты, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Се хсӕн уыдысты социалон нысаниуӕджы проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фарстытӕ дӕр. Рустауы хъӕуы цӕрджыты номӕй президентмӕ бахатыд парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Харебаты Леонид. Хъӕуы цӕрджытӕ дзӕвгар азты ӕййафынц нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ Гаглойты Аланмӕ хатынц, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ бирӕазон проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Ирыстоны цы фарстатӕ интерес кӕны, уыдон тыххӕй зӕгъын дон, фӕндӕгтӕ, ноджыдӕр дон, нӕ хъӕуы Руставы дон нӕй. Нуазынч мӕнӕ куыд фӕзгурынч, фос кӕдӕм рабыр-бабыр кӕна, уыцы дон нуазынч. Мӕ фонджазы мидӕг иу нӕ бары содон нӕ баивгъуыдтой фонджазы мидӕг. Нуазыны доны цухдзинадӕй дарддӕр ма Рустауы хъӕуы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ фӕндӕгты уавӕрӕй дӕр, уыдон сты капиталонӕй сцалцӕгкӕнинаг. Хаситы Светланӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд йӕ хӕдзар сцалцӕг кӕныны фӕдыл, кӕцы бахъыгдард 1900 фыццӕгӕм азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ӕмӕ ныр 30 азӕй фылдӕр уый цӕры ӕрдӕгпырх цӕрӕнуаты. Землетрясенимен хъӕды хӕзарумӕ фӕкъули. Мӕн йӕ сӕр дымгӕ дӕр систа шифертӕй. Шарм мӕн ӕвӕдзы тынг авари ниша дӕр фӕтмӕн къамисӕ уыди. Гаглойты Алан хицауады бӕрнон адӕймӕгтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Хаситы Светланӕйы хӕдзармӕ ӕрвыст ӕрцӕуа цӕрӕнуатон къамис. Сындӕггай министры мӕсчъы майрӕн кусджытӕ баййафджыстут, фӕлӕ министры мӕсчъыстӕм Тынг довольный рохыздӕн, 15 азы мидӕг фӕджахат довольный дӕн. Даже мын кӕм ницы сараза, уӕддӕр афтӕ дӕн, как будто уже мӕ хӕзар усӕдта. Мӕнӕ иуылдӕр мӕ хъуыддӕгтӕ сты афтӕ довольный дӕн нӕ президентӕй. Президентмӕ ма бахатыдысты ӕхсӕнадон организаци Хуссар Ирыстоны десантникты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Уыдон ӕрдзырдтой цалдӕр проблемӕйыл. Президент сын ныфс бавӕрдта, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон фӕдыл организацийы уӕнгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы кӕй ӕрдзурдзӕн, уымӕй. Цалдӕр ӕртымбыл ут, снысан кӕнӕм бон рӕстӕг Маркобӕнмӕ лӕмбынӕгдӕр аныхас кӕнӕм. Ныхас кӕндзыстӕм хицауады рдыгӕй уын зӕгъын, нӕ бон цы у, дарддӕр дӕр форс-мажорджыстӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ химӕ райсыны фӕдыл номхыгъды ӕмбӕстӕгтӕн сӕхи ныффыссын сӕ бон у президенты ӕхсӕнадӕмон химӕисӕны фӕрцы. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Медойты Ренат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент ӕххуысгӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Уаниты Владимир. Барамындмӕ фыст ӕрцыд знон фыццӕгӕм сентябры. Раздӕр ацы бынаты куыста Джиоты Руфин. Арӕзтадон ӕрмӕджыты завод нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты дӕлбар. Заводы куыстыл ацы хъуыддаг куыд бандавдзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Арӕзтадон ӕрмӕджыты завод раконд ӕрцыд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты дӕлбармӕ. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд цалдӕр аххосагмӕ гӕсгӕ. Фыццаг рады дӕр уый тыххӕй, цӕмӕй куыстуат ӕппынӕдзухӕй куса, уымӕн ӕмӕ-иу завод арӕх нӕ куыста, заказтӕ йын кӕй нӕ уыд, стӕй-иу техникӕ кӕй фехӕлд, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй та куыст раст сорганизаци кӕнгӕйӕ, заводӕн йӕ бон суыдзӕн республикӕйы арӕзтцӕуӕг объектты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнын. Основная часть продукции, выпускаемая заводом, потребляется подведомственной мне компанией «Дорэкспострой». На сегодня мы сможем лучше координировать взаимосвязь между двумя ГУПами и выпускать именно ту продукцию, реализация которой на сегодня больше востребована. В предыдущие годы было с предыдущим руководством завода у нас часто бывали договоренности, которые почему-то не получалось осуществить. Мы часто планировали поставки, часто планировали количество материала, которое необходимо, ставили приоритет именно той продукции, которую в первую очередь необходимо. Но эти договоренности у нас не получалось осуществлять, потому что бывали где-то свои интересы, где-то какие-то другие побочные моменты, которые мешали всему этому. На сегодня я считаю, что под одним комитетом эта реализация этого содействия будет гораздо упрощена и ускорена. Арӕзтадон ӕрмӕджыты завод нӕ республикӕйы у иунӕг паддзахадон куыстуат, кӕцы ӕххӕст кӕны паддзахадон заказ. Ам активонӕй куыст цӕуы брусчатка, тротуарон плитка ӕмӕ бордюртӕ рауадзыныл, кӕцытӕй хӕрзарӕзт цӕуынц Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг уынгтӕ. Основные приоритеты – это, конечно, инвестпрограмма Южной Осетии. И в данный момент завод выпускает продукцию для благоустройства улиц города. Это брусчатка, бордюр садовый, бордюр дорожный. В полном объеме весь заказ полностью приобретается Дорэкспостроем. И на сегодня, я думаю, что еще недели на две завод будет выпускать продукцию непосредственно для Дорэкспостроя. Комитеты сӕрдары зӕрды ис, паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ кӕрӕдзийӕн пайда ӕмӕ куыстӕн ахъаз чи фӕуыдзӕн, ахӕм льготон ӕмахастытӕ сфидар кӕнын. Дорэкспострой имеет свое производство, и этот завод имеет производство. Их материалы где-то взаимосвязаны. И благодаря договорным отношениям, я думаю, что мы придем к тому, что завод и Дорэкспострой будут на льготных условиях друг другу оказывать взаимопомощь, что тоже улучшит их материальное положение. Я надеюсь, что вопросы, которые возникали до этого у Дорэкспостроя и у завода по зарплатам, что с начала Нового года таких проблем больше возникать не будет. Арӕзтадон ӕрмӕджыты завод уадзы продукцийы уӕрӕх ассортимент, кӕцыйӕ пайда кӕнынц арӕзтадон куыстыты. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрды ис ноджыдӕр цалдӕр хуыз ӕрмӕджытӕ уадзынмӕ ӕрывналын, кӕцыты аразын райдайдзысты паддзахадон заказ куы сыххӕст кӕной, уый фӕстӕ. Площадка ожем, инвестпрограмма брусчатка, бордюр, поребрик. Навивожим бойдан блок, фундаментный блок, столбата, кольцота. Частный адам разан филдар блокта, ем брусчатка дар сақам бойда, бордюр дар сақам бойда. Адам қабтам шавинч филдар кольцота дар қам бойда, нолши дар агурин чуже. Ныры рӕстӕджы завод ифтонг у специалисттӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ. Ӕппӕт гуырахстӕй кусынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уадзыны ӕмӕ дуры ссӕнты хӕххытӕ. Ныртӕккӕ завод кусы дробилка, возы материалтӕ, дробилка штаважын байдава, цев, щебень, первичка, машината нӕм ис, техника нӕм ис, карьер нӕм ис, уырдыгӕй ӕрбаласӕм. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы байдава цемент. Заводы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой стандарттӕн. Ацы хъуыддагимӕ комкоммӕ дӕр баст у заказтӕ дӕттыны хъуыддаг, банысан кодтой специалисттӕ. Кӕд заводӕн ӕрлӕугӕйӕ куса ӕмӕ цӕттӕ кӕна гъӕдджын арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, уӕд республикӕйӕн ӕддейӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнын нал хъӕудзӕн. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». 2004 азы фыццӕгӕм сентябры террористтӕ бацахстой Беслӕны фыццаг скъола. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, ахӕм ӕвирхъау хабарӕн рох кӕнӕн нӕй, ӕмӕ нӕ зӕрдӕты арф хъӕдгомӕй баззайдзӕн ӕнустӕм. Террористтӕ ӕртӕ боны дӕргъы фыдудӕй мардтой скъоладзауты, уыдон ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Дыккӕгӕм сентябры адӕм дарддӕр фӕлвӕрдтой террористтимӕ бадзурын, фӕлӕ уыдон нӕ разы кодтой, амынӕты кӕй систой, уыдонӕн дон раттыныл, нӕ сын бауагътой хӕрд ӕмӕ сын хостӕ раттын дӕр, нӕ разы кодтой сывӕллӕтты хистӕр адӕмыл баивыныл. Афтӕ ма не сразы сты Цӕцӕнмӕ кӕнӕ Мӕхъӕлмӕ сӕрибар къӕридор раттыны гарантитыл дӕр. Дохтыр Леонид Рошаль ӕмӕ Мӕхъӕлы раздӕры президент Руслан Аушевы хайадистӕй бантыст лӕгмартимӕ бадзурын, цӕмӕй ауадзой хӕрз чысыл сабиты. Линейкӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕттимӕ чи ӕрбацыд, уыцы мӕдтӕ уырдыгӕй раирвӕзгӕйӕ сӕ сывӕллӕтты лӕвӕрдтой адӕммӕ, сӕхӕдӕг Сӕхӕдӕг та фӕстӕмӕ здӕхтысты спортивон залмӕ иннӕ сывӕллӕттӕм. Хъыгагӕн, уыдонӕй бирӕтӕн нал бантыст ӕгъатыр террористты къухӕй раирвӕзын. Дядя, два брата, дети, ни в чем не повинные дети. Папа выехал с Лескена, забрал детей, пошли на линейку. И больше не вернулись, да? И ни один не вернулся. 66 адӕймаджы сылгоймӕгты сӕ чысыл сабитимӕ ауадзгӕ, террористтӕ уӕддӕр не сразы сты ӕнӕуӕлдӕф ӕмӕ тӕвд спортивон залы чи уыд, уыдонӕн дон ӕмӕ хӕрд раттыныл. Кӕд семӕ чи ныхас кодта, уыдон сын лӕгъстӕ кодтой, уӕддӕр. Ӕртӕ боны скъолайы къуымты цыд карз тох царды ӕмӕ мӕлӕты хсӕн. Ферохгӕнӕн нӕй Альфа ӕмӕ Вимпелы хӕстонтӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уымӕн. Уыдон сӕхимӕ истой, адӕймаджы миниуджытӕ чи фесӕфта, уыцы лӕгмӕрдты нӕмгуытӕ. Сӕ риутӕй хъахъхъӕдтой, фыдмитӕй чи ныллӕмӕгъ, уыцы сывӕллӕтты. Ацы дӕлхӕйттыл Беслӕны ӕрцыд стыр зиӕнттӕ, ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад махӕй рох никуы уыдзӕн. Ӕрвылаз дӕр ацы бонты Беслӕнмӕ бирӕ рӕттӕй ӕрцӕуы бирӕ адӕм, цӕмӕй ацы хъыджы сахат балӕууой ирон адӕмы фарсмӕ ӕмӕ равдисой терроризм ӕмӕ тыхмийы ныхмӕ кӕй сты, уый. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Ныртӕккӕ нӕм ис 40 рынчыны. Уыдонӕй авдӕн хос кӕнынц республикон рынчындоны сырх зонӕйы, иннӕтӕ сты хӕдзӕртты. За последнюю неделю есть у нас тенденция к стабилизации. От 5 до 7 пациентов находится постоянно в боксах инфекционного отделения. Состояние их ближе к удовлетворительному, и всего двое пациентов у нас с вирусной пневмонией. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй районы хъӕутӕм арӕзт ӕрцӕуа хӕрзвадат фӕндӕгтӕ. Ацы бонты кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Дзауы поселокӕй Грозмӕ фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады фӕндагаразджытӕ ацы бонты кусынц Гроз ӕмӕ ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон районы центримӕ цы фӕндаг бӕтты, уый сцалцӕг кӕныныл. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы фӕндагыл зын ацӕуӕн уыд уӕлдайдӕр къӕвдабонты ӕмӕ зымӕджы. Ахӕм уавӕры фӕндаг уыд дзӕвгар азты. Ныр коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Нырма уал исынц асфальты зӕронд цар ӕмӕ уый фӕстӕ та ныккалдзысты хуӕр. Махмӕ ӕрбахатыдысты Крузы хъӕусӕрджытӕ дӕр ӕмӕ Църуйы хъӕусӕрджытӕ дӕр. Ма райдыдтам Крузы фӕндаг аразын. Ирыни фӕуджыстӕм, ахизыстӕм Църуйы хъӕумӕ. Ай нын цъус зындӕр у Крузы фӕндаг саразын. Мӕ мӕ никуы уыди. Нӕ хъуамӕ асфальт сисӕм, йӕ къанаутӕ йын бадзӕбӕхтӕ кӕнӕм. Ме афтӕмӕй ныссосикко кӕнджыстӕм. Боныгъӕд фадат куы дӕтты, уӕд районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ уыцы-иу рӕстӕджы фӕкусынц цалдӕр бынаты. Ног хъӕумӕ сарӕзтам фӕндаг, уым дӕр иу сӕрӕги, фӕлӕ йын фӕндаг ӕм нӕ уыди. Машинӕйыл йын йӕ продукт кӕй уым дӕр состой, ӕмӕ стӕй бахӕлӕссыди нӕ ивдзӕхуыдтӕг афтӕмӕй хостой. Мӕ разрывӕрдтон хӕс, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕн дӕр ӕмӕ поселокы цӕрджытӕн дӕр сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ма фӕнд кӕнынц поселокӕн йӕхи мидӕг цы тротуартӕ ис, уыдон сцалцӕг кӕныныл дӕр. Тротуартыл прямо оғылытӕ ссудысты ӕмӕ хӕвдӕтӕ дӕр ссыгъдӕг кӕнджыстӕм. Уым поселокы мидӕг дӕр сыхы уынгты дӕр бирӕ фӕндӕгтӕ бадзӕбӕх кодтон. Фӕндагаразджытӕн сӕ фӕнд у Дзауӕй Грозмӕ фӕндаг иугуыр йе мгъуыдмӕ сцалцӕг кӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ӕвзонг боксертӕ хайад райстой Стъараполы крайы уагъдцӕуӕг чемпионат ӕмӕ первенствойы боксӕй. Уым нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Сӕ ӕнтысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ставрополы крайы станцӕ Суворовскийы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы профессионалон цӕдисты Централон советы чемпионат боксӕй. Хайад дзы райстой 250 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы алы республикӕтӕй. Ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы боксӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ацы ерысты хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыцы спортсментӕн фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы первенствойы хайад райсынӕн. Тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой Цхуырбаты Арсен ӕмӕ Гуыцмӕзты. Тамерлан. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуыцмӕзты Тамерлан акодта цыппар тохы ӕмӕ фембылд ӕрмӕстдӕр ӕрдӕгфиналы. Уыдис отбор на первенство России. Менеджер та боксер бокс Кучмазов Тамерлан, Цховребов Арсенмӕ, Чиоев Марат. Аз фыццаг бынат нӕм нӕй, фӕлӕ нӕ ӕртыккагыл ацыдис Гучмазов Тамерлан. Мӕ тыхджын хорз рабокс кодта, цыппар бой ауагъта, ӕртӕджы рамбылдта ӕмӕ полуфиналы гыццыл фӕхӕрди. Ацы аз Гучмазов тынг хорз результаттӕ ӕвдисы. Ацы аз рамбылдта Республикӕ Северная Осетия. Йӕ фӕстӕ юность России финалист сси, СКФУ рамбылдта, стӕй кӕм сси лучший боксер. Участник первенства России дӕр уыдис, уым дӕр дыууӕ хал рамбылдта. Мӕ ам дӕр йӕхи зӕр нӕ равдыста. Первенство профсоюзов фыццаг хатт кӕнӕм. Маджы третий бынат бацахстон. Ӕртӕ хылджы рамбылдтон, мӕ цыппӕрӕм гыццыл фӕхӕрдӕн. Мерын дарддӕр ноджы хуыздӕр хъуамӕ тренировкӕ кӕнон, цӕмӕй иннӕ хатт рамбулон. Мӕ стыр бузныг зӕгъын мӕ тренерӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кодта. Дарддӕр ноджы хуыздӕр кусӕм мӕхиуыл. Цхуырбаты Арсены ма хъуыд ӕрмӕстдӕр иу къахдзӕф уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Ӕрдӕгфиналы уый фӕуӕлахиз белгородаг спортсменыл, фӕлӕ фӕхӕрд финалы. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыимӕ Арсен равдыста хорз спортивон цӕттӕдзинад. Финалы ма бацыдис Цховребов Арсен. Уый дӕр афтӕ дзӕбӕх равдыста йӕхи, дзӕбӕх бойтӕ ауагъта. Мӕ финалы гыццыл фӕхӕрдис призер, действующий призер Российӕн. Джиоев Марат дӕр уымӕ медал не рбахаудис, фӕлӕ уый дӕр тыхджын хорз рабокс кодта. Джах равдыста йӕхимӕ иннӕ хатт нӕмӕнгӕй Дженис медалимӕ уый дӕр. Йемӕ ма ссыдис открытый турнир дӕр ӕвзӕрӕн. Уым та рабокс кодтой Санакоев Андрей ӕмӕ Кочев Давид. Уыдон дӕр дзӕбӕх рабокс кодтой ӕмӕ дыккагыл ацыдысты уыдон дӕр. Ацы ерысты хайад райста Джиоты Марат дӕр. Уый кӕд призон бынат нӕ бацахста, уӕддӕр йӕхи равдыста ӕнтыстджынӕй. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй уыдонӕн иннӕ хатт сӕ къухы кӕй бафтдзӕн ӕнтыстытӕ ӕмӕ кӕй рыздӕхдзысты уӕлахиздзаутӕй. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут ӕртыккӕгӕм сентябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 35, ӕхсӕвы 2 градусы. Дзауы районы бонӕй 34, ӕхсӕвы 2. Къуайсайы бонӕй 32, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 33, ӕхсӕвы 22 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 21. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.